Sari kaham dolog bahai tongbai jotono no sari kaham tini engkha 28 August 2025 engke noro buskang nuiman khana ani wak buma noro nuiman khana abong kha ani wak engke yang no khana noro yang no khana wak busa sata ora sata tongjo tai sela tinta bore chaita tongo ke nui man khana abong kha 22 August 2025 bo bawi di manita le khana ba hinge 29 phai hinge August 29 phai hinge 1 week kana khana no 1 week kana klayota eba 7 days kana klayo khana haike khana bongni kaisa tam hinai suchiri janai tongo 1 week ni pore hingaino iron ni medicine bongno suchiri painai khana ke bongni sangni je ruk sukrok abo suchiri khange katina ta that means tam hainge polio je pro cherong polio chari ma haike bongno khana suchiri naita kena no khana ani wak omong kha ani tam hinai pocket khodos oktai ko awan bagi ang rui di manita nge haike 1 year dui bar bakha wasa ka December ba mani ko January February March rogo phal dikata kampai tabuk August hanya hai bai di khata ge tabuk tamo August kanyo September October November rogo phal di naita selling khai ge angkai mo iko tam hinai odek phalnai eba odek narangnai je nok rogo amba kaise angamo ani kaise tam hinai side income mane pori tongtui fano abang khaine musungo amam bawa soni rang simi amu bai to onya but angbo tort kha lor kha musasuk khaine musungo ingke ba jen mamani abuno rang tongfur ani je sell income bai painarang mani owak bumano haike tabuk je sell income je ang khaimani tabo je bumano paimani abo rang kifil thangbai ya haike tabuk iko abono profit ogongi tongo dai blai khe kha ksango amdi khenu khan ambagai amona hamjagai chajagai painarang manita haike ang blai khe bukha tongtho ta amdi khre no khan ke nge ang sana musungma hinge ang ko kasana musungma ka haise je tabuk je pori tongtui suduno rok khlaine musungui tongkhangke norobo khlaimano nogo je college fornai je amtui pori tongnai rok bongnibo nini amam babo soni simi rang ana hachi dita norobo mungsasuk khlaimanota angka hai am bagaise o video nongni bagai salam jago ge amun bagaino ang tini nongni buskango video tumanita ke dolog nora bahai wansuk nora comments box comment khlaidi o anio wak busarong nugui bahai matong eba khatungma bisi datong eba nora bo angka haike khlaimano khaino hinke ke nora comments box comment khlaidi hanya hai tai chajak tong hange like khaidi di tai subscribe khaidi je katal hinke hambai 3 bagam sukno